Je suis venue chercher l'amour de ma vie. Je rêve d'un homme gentil, attentionné et pas un homme facile. Je veux qu'on m'aime pour ce que je suis, pour ma personnalité. Et pareil chez ma partenaire. J'ai un peu peur que les portes s'ouvrent et que physiquement elle m'attire pas ou que je lui plaise pas. Bienvenue dans Love is Blind Mexique. En vous livrant à cette expérience, vous allez trouver votre mari sans jamais l'avoir vu auparavant. Salut. Salut. Me voici, me voilà. Autrement dit, cela signifie que tout devra passer entre vous par la voix. Tu me vois? Tu vois ce que je fais là? Non, pas du tout. Heureusement, sinon tu m'épouserais pas. J'ai une petite de 11 ans. C'est un problème pour toi? J'ai l'impression qu'on va avoir les mêmes goûts. Beaucoup de gens me manquent. Merci de m'avoir raconté ça. Il a osé me juger juste parce que je suis une femme? Non, je le chic pour dépenser tout l'argent que je gagne. C'est pas vrai. Je veux plus te voir. Bonne continuation. Ciao. Moi, je suis là pour trouver l'amour de ma vie. Mais qui t'a dit que tu devais mettre le bazar? Et quand vous aurez trouvé le véritable amour, il faudra vous tenir prête à entendre la question tant attendue. Veux-tu m'épouser? T'es plutôt excitée ou plutôt stressée? Les deux. Je suis en train de me mettre à genoux. Je suis prête à lui dire oui. Je vais m'agenouiller. Veux-tu m'épouser? Si. Je le veux, oui, je le veux. Je suis contente. On va fêter ça, les gars. Ils vont passer du temps tête à tête lors d'un voyage romantique à Tulum. Tous les deux, avec le bruit des oiseaux dans la nature, c'était magnifique. Et souvenez-vous que dans un mois à peine, vous allez vous marier. J'étais pas énervée, mais maintenant je le suis, et pas qu'un peu. Hier, tu as beaucoup bu. Il n'a pas plu à ma mère. Tu veux déjà te marier? Ça va? T'as toute ta tête? Oui, j'ai des doutes. Oui, j'ai peur. Si tu comptes me dire non, je préférais que tu viennes pas du tout. Tu m'aimes pas. Parce que t'as vraiment pas de couilles! Je pense que l'heure de vérité est arrivée. Est-ce que l'amour est aveugle?